Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya, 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 mavuto atha, nkhondo yapita. Tsopano chipambano cha wopambana chapezeka. Lolani nyimbo yotamanda iyimbidwe, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Mmawa wa tsiku lachitatu anaukanso, wolemekezeka mu ulemerero akulamulira. Tiyeni tisangalale ndi chimwemwe, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ambuye wouka, matamando onse apite kwa inu, inu amene ku machimo athu mwatiwombola, kuti tikhale ndi moyo wosatha. Aleluya. Chilimbi 1. Chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Alleluya. Pamene Chauta adabwezera akapolo ku Ziyoni, tinali ngati anthu amene akulota. Pamenepo tidasekera kwambiri ndipo tidalulutira ndi chimwemwe. Tsono mitundu ina ya anthu inkanena kuti, Chauta wawachitira zazikulu. Ndithudi Chauta watichitira zazikulu ndipo tasangalala. Tibwezereni ufulu wathu, Inu Chauta, tikhale ngati mitsinje ya m'chipululu. Anthu amene amafesa akulira, adzakolola akufuula ndi chimwemwe. Munthu amene amapita akulira atatenga mbeu zokafesa, adzabwerera kwao akufuula ndi chimwemwe atatenga mitolo yake yambiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Alleluya. Chilimbi 2. Ngakhale tikhale amoyo kapena akufa, ndife ake a Chauta. Alleluya. Chauta akapanda kumanga nawo nyumba, omanga nyumba angogwira ntchito pachabe. Chauta akapanda kulonda nawo mzinda, mlonda angochezera pachabe. Mungodzivuta nkulawirira m'mawa ndi kukagona mochedwa, kugwira ntchito movutika kuti mupeze chakudya, paja Chauta amapatsa okondedwa ake zosowa zao, iwowo ali m'tulo. Zoonadi, ana ndi mphatso yochokera kwa Chauta, zidzukulu ndi mphotho yake. Ana apaunyamata ali ngati mivi m'manja mwa munthu wankhondo. Ngwodala amene phodo lake nlodzaza ndi mivi yotere. Sadzamchititsa manyazi akamalankhula ndi adani ake pa bwalo la milandu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngakhale tikhale amoyo kapena akufa, ndife ake a Chauta. Alleluya. Chilimbi 3. Mulungu adalenga zonse mwa Iye ndi Iye, ndipo zonse zimalinga kwa Iye. Kwa Iye kukhale ulemerero mpaka muyaya. Alleluya. Timapemphera kuti muziyamika Atate, amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu ao mu ufumu wakuwala. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoipa, nkutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyo Umulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyu ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa Iye, Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi za pansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, zonsezo adalengera Iyeyo. Iyeyo analipo zinthu zonse pakadalibe. Mwa Iye zinthu zonse zimalunzana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa Mpingo, thupi lake, ndiye gwero lake, woyambirira mwa ouka kwa akufa, kuti pa zonse Iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa Iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi Iye mwini, za pansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere kudzera mwa imfa ya Mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adalenga zonse mwa Iye ndi Iye, ndipo zonse zimalinga kwa Iye. Kwa Iye kukhale ulemerero mpaka muyaya. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aheberi, Aheberi 7 verse 24 mpaka 27. Yesu ngwamuyaya, motero unsembe wake ngosasinthika. N'chifukwa chake angathe kuwapulumutsa kwathunthu anthu amene akuyandikira kwa Mulungu kudzera mwa Iye, popeza Iyeyo ali ndi moyo nthawi zonse kuti aziwapempherera. Tsono padafunika kuti tikhale naye wotere Mkulu wa ansembe onse, woyera mtima, wopanda choyipa kapena chodetsa chilichonse, wosiyana ndi anthu ochimwa, ndiponso wokwezedwa kubzola zonse zakumwambako. Yesu ameneyu sali ngati akulu ansembe ena aja. Palibe chifukwa chakuti tsiku ndi tsiku azipereka nsembe poyamba chifukwa cha machimo ake, kapena chifukwa cha machimo a anthu. Zimenezi adachitiratu kamodzi kokha, pakudzipereka yekha ngati nsembe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ophunzira ake adakondwa kwambiri. Aleluya, Aleluya. Ophunzira ake adakondwa kwambiri. Aleluya, Aleluya. Pamene anaona Ambuye wouka. Aleluya, Aleluya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ophunzira ake adakondwa kwambiri. Aleluya, Aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Zonse zimene Atate amandipasa zidzabwera kwa ine, ndipo aliyense amene adza kwa ine, ine sindidzamubweza. Aleluya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake, ndipo kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Zonse zimene Atate amandipasa zidzabwera kwa ine, ndipo aliyense amene adza kwa ine, ine sindidzamubweza. Aleluya. Mapemphero. Khristu adauka kwa akufa ndipo wakhala kudzanja lamanja la Atate. Tiyeni tipemphere kwa Iye pakunena, Ambuye Yesu, amene muli ndi moyo pa nthawi zosatha, imvani pemphero lathu. Ambuye, kumbukirani onse amene amatumikira mu utumiki wanu, miyoyo yawo yoyera ithe kukhala chitsanzo kwa anthu anu. Ambuye Yesu, amene muli ndi moyo pa nthawi zosatha, imvani pemphero lathu. Apatseni atsogoleri amene amatilamulira mzimu wachilungamo ndi mtendere, kuti pakutero anthu onse akhale pa umodzi. Ambuye Yesu, amene muli ndi moyo pa nthawi zosatha, imvani pemphero lathu. Tsogolerani masiku athu m'njira ya chipulumutso, ndipo tidzazeni dzikoli ndi zochuluka zanu chifukwa cha anthu osauka. Ambuye Yesu, amene muli ndi moyo pa nthawi zosatha, imvani pemphero lathu. Khristu Mpulumutsi wathu, kuwala kwa dziko, mwayitana chilengedwe kuchokera ku imfa kubwera ku moyo wamuyaya. Kuwala kwanu kuwunikire abale ndi alongo athu amene adamwalira. Ambuye Yesu, amene muli ndi moyo pa nthawi zosatha, imvani pemphero lathu. Ambuye Yesu, amene muli ndi moyo pa nthawi zosatha, imvani pemphero lathu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye achifundo, mverani mapemphero a anthu anu. Ife amene tidalandira mphatso yanu yachikhulupiriro, tithe kugawana m'moyo watsopano wa Khristu pa nthawi zosatha. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.